Nyan barô toh. Barô toh ai. Nyang keujeuet na ureueng inong ayah lôn seumeubeuet ureueng tuha. Geutanyong bak lôn nyoe teungku lakèe meu'ah. Ka roh lôn ceurita bak droeneuh gurèe. Lôn tanyong bak gobnyan. Peue na mak meutuwah. Meunoe ustaz, bak lôn duek-duek ngon lakoe, roh lôn tanyong bak lakoe lôn, "Hai bang, cukôp trép ka tameukawen dua teuh? Nam boh sinyak ka, dua boh ka na meulintèe, ka na cucoe. Na peue lôn tanyong bak droeneuh yah aneuk miet?" Geuseuôt lé lakoe, "Tanyong laju peue keuneuk tanyong." "Watèe neumanoe hadah rayeuk," nyang geutanyong lé peurumoh, "na neuniet?" Geuseuôt lé lakoe, "Kiban hana, kon na." "Boh kiban cara manoe?" Nyang geutanyong lé peurumoh. "Hai tacok laju ie, keu tasiram. Watèe rôh ie, nyang keuh meusigoe ngon niet. Niet lam até." Geutanyong lé peurumoh, "Kiban neuniet?" "Hai lagèe pak camat niet. Lagèe pak keuchik niet." Geutanyong lé peurumoh, "Boh ka, niet jih kiban? Watèe neurô nyan keunan niet, niet jih, doa jih kiban?" Geutanyong lé lakoe, "Keupeue peureulèe that tanyong, ka nam boh sinyak barô ka tanyong?" "Om, teuingat-ingat teuh bak droeneuh pih beu-o neujak beuet, ilôn pih ban-ban kujak beuet," kheun peurumoh. "Neupeugah hai kiban neuniet." Meugeucerita teuk lé lakoe geuh. "Hai tatarôh ie langsong takheun doa lam até. Nyang keuh doa kiban neukheun. Hai lam até takheun doa, 'Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah.'" Geupeugah lé peurumoh, "Ka paloe bang, nyan doa azan." Meukrot bulèe keuneng lakoe geuh. Dudoe geutanyong, "Teuma doa nyang beutôi kiban?" Nyan eu droeneuh beu-o neujak beuet. Asai na geuumum malam Jumat neupeugah sakét ka tipèk koyok. Asai ka trok malam Jumat ka keunong koyok droeneuh. Nyan watèe neumanoe ka beutôi. Watèe neurô ie ka beutôi. Niet jih salah. Geutanyong lé lakoe bak peurumoh, "Boh gata nyang ka tajak beuet, tapeurunoe teuk lôn pakriban niet nyang beutôi." Nyan watèe neurô ie hai cut bang hai, neuniet lam até, beumeubayang laju lam até neuh, "Allahummahdini fiman hadait." Lakoe doa azan, peurumoh doa kunut. Han teuk neumbôi dua geuh. Han mungken han mak meutuwah eu. Meunyoe geutanyoe beu-o jak bak, beu-o jak bak, han mungken han. Nyoe mi meutuwah, bèk ilèe, nan teu'oh ilèe pahala leubeh jak beuet. Neupeugah lam hadih nyang mudah-mudahan deungoe beurot. Nyan pahala jak beuet teungku, santeut lagèe tapuasa sunat 90 uroe. Pat meutuléh? Buka kitab Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdus Somad Al-Palembani. Sigoe tajak beuet pruet séh, lagèe taseumayang sunat tahajud ban sibak malam. Sigoe tajak beuet pruet séh lagèe seuôn keurunda ureueng maté 1000 droe. Pat na ureueng teungku, i gampông tuha, na geutijik keurunda ureueng maté 1000 droe, na barang. Gohlom trok 1000 ka maté droe-droe geuh. Sigoe jak beuet santeut pahala lagèe peubuet seumayang sunat 70 thon. Sigoe jak beuet santeut pahala lagèe peubuet seumayang sunat 1000 thon, 1000 boh rakaat. Sigoe jak beuet pruet séh pahala neupeugah lam kitab Matla'il Badrin nyan, bak-bak phon. Nyan malaikat kiraman katibin neudong bak pintoe langèt neukalon ureueng-ureueng beuet lagèe ureueng droen deungoe ceuramah ateueh beutôi. Nyan muble-ble cahya trok u langèt. Pruet séh neupeugah lé Nabi, lagèe tanyoe hinoe taduek lam donya. Tasangak watèe deuh bintang meukleb-kleb, meunan kheueh pandangan wajah ureueng beuet di donya bak mata malai. Nyang keujeuet mak meutuwah bèk beu-o-beu-o neujak beuet. Ban neujak beuet mi meutuwah kan turi nyan lakoe neuh. Hana lé rayeuk-rayeuk su ngon lakoe. Tanyoe lakoe-lakoe ban tajak beuet ka taturi nyan peurumoh teuh. Hana siat tateupeue geuh. Ban na beuet. Ai mi meutuwah keunoe neukalon lôn peugah. Fatimah nan turi. Nyang ka ulok-ulok droeneuh. Pat meurumpok. Ibu Runun. Fatimah, soe aneuk Fatimah nyang ka? Neu lagèe tapeugah haba ngon jeunazah. Fatimah nyan aneuk Nabi Muhammad. Peurumoh soe? Ah, peurumoh Ali. Ilôn kok teuingat Fatimah geujak bak Rasulullah. Nan tukon peue geukheun? Ayah, meunyoe ayah na meurumpok ngon lakoe lôn Ali, neutulông peugah siat bak Saidina Ali. Meunyoe na raseuki, neuyue peugah bak Ali siat neuyue mita lamiet. Neutanyong lé Rasulullah bak Fatimah, "Hai Fatimah hai, keupeue lamiet?" Neuseuôt lé Fatimah, "Meunoe ayah eu, Ilôn ayah kon peula cit keu lamiet meunyoe Ali na raseuki. Keu bantu-bantu buet rumoh lôn. Pakon meunan teuma geutanyong lé Rasulullah. Meukeupeuleumah teuk jaroe lé Fatimah. Geujok jaroe meunoe, he? Geu-eu lé Rasulullah. Ban geu-eu lé Rasulullah kok seudeh Nabi tanyoe Teungku. Pakon seudeh keu mak meutuwah? Rupanya jaroe Siti Fatimah iteumoh boh kumbong-kumbong. Ka rasa. Geugusok jaroe. Geutanyong lé Nabi bak Fatimah, "Pakon jaroe gata aneuk da teucinta?" "Ayah, nyoe kheueh jaroe lôn bak lôn bantu-bantu Ali. Kadang lôn adai-adai kurma, gandom, teupông, tot dan sebagainya lôn jak kôb ateueh seupôt Ali gohlom woe. Malah ayah lôn kadang-kadang sering that-that lôn giléng gandom, sehingga neukalon jaroe lôn keumong, ayah nyang mulia. Ayah, meunyoe teukeudi droen na meurumpok ngon Ali, neutulông peugah siat bak lakoe lôn Saidina Ali. Meunyoe teukeudi na raseuki, neuyue mita lamiet nak phui buet lôn bacut." Peue neupeugah lé Fatimah bak ayah, meunan neuseuôt lé Rasulullah bak Fatimah, "Aneuk da lôn teucinta, deungoe beugöt lôn tuan peugah bak gata, cukôp le pahala ureueng inong nyang peuphui buet lakoe. Neutanyong teuk lé droen bak lôn, nyan lam kitab toh meutuléh. Lam kitab Uqudul Lujaini." Peue nan kitab? Uqudul Lujaini. Singoh uroe Jumat neuyue baca bak gurèe. Soe karangan kitab tersebut? Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Neupeugah lé Nabi, Fatimah cukôp rayeuk pahala ureueng inong peuphui buet la. Nyan deungoe beugöt, singoh neuwoe neumaamai. "Toh-toh nyan ayah," kheun Fatimah. "Sidroe ureueng inong, meunyoe ureueng inong nyan geurah bajèe lakoe, óh lheueh nyan neuadèe, nyan malaikat mandum neudong meubaréh-baréh, neukheun, 'Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon ureueng inong gampông tuha jih nyang rhah bajèe lakoe.' Rupanya rhah bajèe lakoe meurumpok doa daripada malaikat, neulakèe amphon desya bak Allah, na raya pahala. Beurokon ka hana neuteupeue ka nyoe, keubiet watèe neu'uet meupat-pat sabé." Sidroe ureueng inong kheun Nabi bak Fatimah, meunyoe neucok aneuk neujak seumanoe, neudeungoe beugöt. Nyan santot lagèe tameuseudeukah keu 1000 droe ureueng tulôn tajok bajèe. Na raya pahala. Ék neuseudeukah bajèe ban 1000 droe keu ureueng tulôn. Tapi pahala jih santot ngon sigoe seumanoe, meunyoe dub nan pahala mak meutuwah, lam ayôn neucok aneuk neujak rhah. Neudeungoe keunoe lom, sidroe ureueng inong geupeugah lé Rasulullah, nyoe nyang paleng hayeue. Hai bunoe hayeue cit. Geucok minyeuk ôk. Neudeungoe beugöt. Ureueng inong geucok minyeuk ôk. Geuboh bak jaroe. Geudak bak lakoe, geujak upi ulèe lakoe. Neudeungoe beugöt ibu untuk neuwoe neuupi aju. Hai peue neukhém lé droeneuh. Neutanyong sigoe teuk, ho taupi? Ah, bak ulèe, masalah surah nyan. Sidroe ureueng inong geucok minyeuk ôk geupi ulèe lakoe. Nyan santot pahala teungku lagèe jak umrah. Na raya pahala. Na ureueng inong tanyong bak pidato bak lôn teungku, lakoe lôn hana ôk geuh. Lôn peugah bak ureueng inong nyan hana masalah ibu, nyang peunteng na ulèe. Teuma teungku bak ulèe botak nyan tapleue. Heeh. Lôn tanyong bak droe na santot pahala. Saban cit. Neudeungoe keunoe lom sidroe ureueng inong. Neuôh keunoe, geucok gunténg, geukoh ukèe lakoe. Na phui buet boh hana nyan. Cukôp raya pahala, geupeugugur desya peurumoh 1000 boh, geuangkat deurajat 1000 goe. Nyan barô takoh u, gohlom takoh taku. Nyan bèk na peubuet nyang nyan. Nyan lôn peugah bunoe nyan mak kon keumayang-mayang, neuyue baca eunteuk bak teungku uroe Jumat. Peureulèe ureueng inong geuteupeue-teupeue meunan ayah. Nak seumaken gigèh meunjadi ibu rumah tangga. Seubeuna jih hai mak meutuwah. Nyang peurunoe droeneuh beuet kon teungku, kon abu, kon walid, kon walidi, kon gurèe. Soe nyang peurunoe droeneuh? Heeh, lakoe neuh. Ma lagèe lôn peugah bunoe, droeneuh ikrak peuet, lakoe ikrak lhèe. Seubeutôi jih lakoe wajéb peuduek peurumoh geuh, peurumoh lôn teucinta keunoe jak dilèe. Duek. Neupeurunoe lé lakoe tauhid, fiqah, tasawuf. Keupeue tameurunoe tauhid, bèk salah marit gata jeuet keu kafé. Keupeue meurunoe fiqah, bèk roh pajoh bangké-bangké. Keupeue meurunoe tasawuf, nak seulamat ibadah, bèk brôk hati. Lakoe wajéb geupeuduek geudeungoe doa iftitah peurumoh. Cukôp le ureuëng inong teungku bak neubaca doa iftitah, ureuëng agam pih saban. Le salah bak kalimat inna sholati. Hinan meutuléh kiban mak meutuwah? Meuri na neubeuet, "Inna shola." Tapi na ureuëng baca geupeutasydid bak huruf, bak huruf sad. Neukheun teumeunoe, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa matiti," takat. Meutuléh wa mamati. Meunyoe tan geubeuet, lôn tanyong bak droen mak meutuwah, watée neuseumayang na neupakék leukôm peue hana? Na. Watée neupakék leukôm na deuh kulét kông? Meunyoe deuh kulét kông kiban seumayang? Han sah. Pakon han sah? Aurat. Meunyoe lam seumayang kulét kông nyan aurat, pakon teuma malam nyoe ubé-ubé raya teuhah kông nyoe? Nyang keu nyan desya neucit nyan. Watée ka tapeugah ka tarek keuh. Beurati meunyoe lam seumayang nyan aurat, i luwa seumayang pih au. Le that ureuëng inong geupakék alas, kutai kheun nyang geupék-pék bak boh mieng nyan. Seumén Andalah peue seumén Padang nyan? Kareuna watée teubai that alat kosmetik, geucok teuk ié geutui seumayang watée geurahôk muka, meunyoe ié bunoe han tumbôh bak kulét, nyan wudhu bunoe han sah. Dum ureuëng inong teungku geupakék lip, watée geurahôk muka nyoe bibi geutaleuem. Han keunong binéh nyoe, nyan pih han sah wudhu, han sah wudhu, han sah seumbah. Nyan wajéb meurunoe. Cara peusuci pakaian, cara peusuci makanan, cara peusuci teumpat, itôh ié aneuk, na saban ngon tapeusuci itôh ié aneuk miet. Nyan payah tameurunoe. Até meunan cit bék na iri, bék na dengki, bék na pulat, bék na pulet. Hai mak meutuwah, cukôp le masalah lam donya. Nyoe bukon. Meunyoe tan tabeuet ék seulamat deuh. Kadang-kadang tanyoe ta-eu gob seunang ka susah ka nyoe. Kadang-kadang até hana paih gob bloe Honda barô dua uroe sakét deuh. I gob maté ipok lé moto, tanyoe maté ngon ta-eu gob bloe moto. Até teuh hana paih. Na ureuëng teungku sakét gara-gara gob geu-eu gob nikmat. Watée malam geuéh meusiat meucét mak. Itanyong lé peurumoh, "Pakon bang ka 14 goe lôn deungoe neukheun bismikallahumma ahya wa amut, han teungeut-teungeut?" Kon teungoh kupike si pulan jih pane péng ibloe moto. Nyan, peunyakét até, makan na ureuëng bahkan trok sampai sakét geu-eu nikmat gob. Itamong rumoh sakét, trok keudeh rumoh sakét beudôh ureuëng tangga blah deh jak saweue, sagoe blah noe jak saweue. Ikheun lé dokto bak uroe keutujoh ka jeuet woe ka puléh. Nyang gohlom saweue nyang keu ureuëng nyang peusakét gobnyan. Rupanya ureuëng nyan trok bak uroe tujoh. Trok keunan geulakée meuáh, "Meuáh, mak eu, teulat lôn saweue droen." Cara-cara sampai rumoh mandum ka abéh iwoe. Ilôn barô trok. Padahai sakét kak nyan gara-gara kak nyan. Geupeugah lé kak nyan, "Meuáh, pakon teulat nan tukon, barô lôn woe Jakarta, lheueh bloe moto barô, krak maté geuh." Até geuh hana paih. Cukôp masalah até nyan teungku. Nyoe neueu neuduek keu toe-toe rumoh, neueu keunoe. Ha, rumoh blah nan, rumoh blah noe, rumoh blah deh. Seuréng that-that manok blah deh jak rekreasi bak manok nyoe. Ibeudôh manok wa mulah. Na wa mulah lam kawan nyan. Nyang teuh ureuëng. Beudôh manok wa mulah ijak keunoe bak rumoh Wani. Wani na inan. Pakon mandua na teuma. Beudôh wa mulah ijak keunan manok jak toh ék bak tah rumoh Wani nyan. Nyan eu Wani ka carông ka geupakék pageue bak tah rumoh geuh. Ijak manok jak toh ék inan, meunyoe Wani na geujak beuet, geujak peugah bak wa mulah ngon göt akai, wa mulah lakée manok droen kée atra ék bak rumoh kée. Ladôm kon meunan teungku ureuëng meunyoe até ka brok, ibeudôh manok jih jak toh ék keunoe, geubeudôh po rumoh nyan, geujak bak tak rumoh jih, geusilak rot geujak tak ék gobnyan ideh. Até teubrok. Lam até iduek iri, lam até iduek dengki, lam até iduek hasad, terus dan sebagainya. Sehingga neupeugah lam kitab teungku, meunyoe teukeudi mak meutuwah teungoh neuseumayang, seumayang Isya meuseupeuet rakaat, barô neuteukeubi dua rakaat, kôm reubah meuninggai nyoe, Allah han geutanyong dua rakaat teuk pakon han lé. Teukeudi teungoh seumayang Maghrib bak rakaat keulhée kôm pingsan meuninggai nyoe, Allah han geutanyong rakaat keulhée pakon han lé. Tapi meunyoe maté teuh umu 60 thon, 50 thon, 40 thon, 70 thon, maté teuh mantong taba peunyakét até, mantong na iri, mantong na dengki, mantong na peunyakét até, Allah neutanyong, "Dub nan umu kubi, pakon han gleh peunyakét nyan?" Nyan, Na raya masalah peunyakét até mak meutuwah? Oh, na raya masalah peue hana? Ukôb rayeuk masalah. Nyan mandum barô gleh mak meutuwah ngon na tabeuet. Meunyoe hana tabeuet hai mak meutuwah hanjeuet. Nyang na-na beuet mantong cukôp le gangguan. Paleng le peunyakét até kadang-kadang teungku sabe-sabe teungku. Watée geu-eu teungku jéh maju, teungku nyoe susah geuh. Geu-eu teungku jéh ka ibloe moto, nyan geupasti ngon péng buleuen aneuk miet. Pane tabloe moto ngon péng buleuen 15 ribée. Meuba na tabloe. An mungken teungku-teungku iri keu ureuëng meukat jagong, han mungken teungku. Ureuëng meukat méuh beungéh iri sabe-sabe meukat méuh. Ureuëng meukat jagong hana patéh teurimong ureuëng nyan, sabe-sabe meukat jagong. Ureuëng sewa son, sabe-sabe sewa son. Tapi ureuëng inoe hana. Teutap nyan peunyakét até teungku. Cukôp sulet tapinah peunyakét até meunyoe hana tabeuet. Maka Rasulullah neupeugah, peunyakét até nyan ipajoh ubena amal keubajikan. Lagée kayée thok ipajoh lé apui. Kiban su apui mak watée pajoh kayée thok? Meukrab-krib ka nyoe. Meunan kheueh meunyoe na peunyakét até, le that ibadat-ibadat nyang ka tapeubuet. Jak ibadat-ibadat nyang ka tapeulaku, hana tasadari ibadat nyan angoh teungoh watée trok ikeue Allah. Teumasoklah tanyoe ureuëng-ureuëng rugoe, teumasoklah tanyoe ureuëng-ureuëng ceulaka. Pakon? Rupanya ibadat tanyoe han seulamat. Maka tugaih peurtama lakoe neupeugah lé Nabi, geuyue bi peundidikan keupada peurumoh. Kareuna Rasulullah ka lheueh neukheun lam hadis, "Inna asyaddan nas azaban yaumal qiyamati man jahala ahlahu." Sesungguhnya yang paling keras siksa pada hari kiamat itulah para suami-suami. Soe ureuëng agam nyan? Nyang duek-duek yup tenda lé pun. Meu'ah ayah beuh, nyang nyoe-nyoe lom. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Pakon kamoe ureuëng agam neutot phon?" Neuseuôt lé Nabi, "Man jahala ahlahu." Kareuna kamu suami meninggalkan istri-istrimu, anak-anakmu bodoh dalam ilmu agama. Hana geuyue jak beuet peurumoh. Maka jawaban jelas. Pertama, wajéb lakoe bi keu peurumoh peundidi. Keudua, wajéb lakoe bi keu peurumoh rumoh. Rumoh hana payah rayeuk-rayeuk that, sikeumampuan lakoe. Keulhée, wajéb lakoe bi pakaian keu peurumoh. Per semester 6 buleuen sigoe lheueh ikot ujian. Meunyoe le péng lakoe leubeh geubi rayeuk pahala. Bajée bloe keu peurumoh meunyoe na keumampuan. Le that-that ureuëng lawét nyoe geukheun keu peurumoh. Ta-eu peurumoh gob, ro i babah teuh. Ban ta-eu peurumoh droe teuh, ro i mata. Kiban han ro i mata, kadang peurumoh keunong daster putôh taloe. I daster blah noe ka meusambong ngon taloe plastik. Itima bi peuiték saboh. Asai ka seupôt, lup, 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 geudeh keudeh lam nyoe. Ladôm na peurumoh teungku lip nyoe ka ureuëng inong, ureuëng inong gampông lôn. Lip payah geucungkeng ngon aneuk gunci honda. Lôn tanyong bak droe, "Ék tari neuh lagée nyan lip?" Hah? Berarti soe salah ilée hana tari peurumoh. Neuseuôt beuraya nak geudeungoe. Nyoe lé ulang sigoe teuk kadang na nyang klo lam kawan. Soe salah ilée meunyoe hana tari peurumoh? Meunyoe peurumoh bangai, soe salah ilée? Berarti kon peurumoh bangai, soe bangai? Heeh, nyan droeneuh kheun kah na kheun. Nyang keuneuk peugah mak kon salah tanyoe ureuëng inong, mandum salah ureuëng agam. Peurumoh lôn hana carông, neupeucarông lé lakoe. Peurumoh lôn hana tari, neuuseuha beutari. Peurumoh lôn hana pulan, neuuseuha beupulen. Mandum bak jaroe lakoe. Nyang keupeuet, lakoe wajéb bi makanan. Desya tanyoe Pak Keuchik, meunyoe lagée droen Pak Keuchik ka dumpeue rasa. Neuteubiet keudeh keudè keunong sanger espresso dingin. Ka nyoe, ibu keuchik deh kupi lhée uroe geupeusu-su minan. Nyoe ka keu ibu keuchik nyoe tu jih. Dan nyoe ureuëng agam dumpeue siat mangat tapajoh ka nyoe. Siat lagée-lagée lôn tiep-tiep malam mangat. Maka jih geutanyong bunoe lé Teungku Imum lah tho. Teungku pakon ubé ôt neupajoh bu? Kana memang tiep-tiep malam neupajoh bu nyan ilôn. Nyoe brat pajoh nyan teungoh seutrok keudroe ku. Hanjeuet kon Teungku. Maka peurumoh Teungku sigoe-goe pih taba. Nyoe kamoe ideh daerah keudeh Kabupaten Bireuen nyan. Ai ideh keunan Satria Paleh nyan. Ureuëng inong kadang geu-eu bak Facebook, geu-eu bak bée nyoe bée jéh. Neupeugah bak lakoe neueu, Pak Keuchik bak lakoe neupeugah. Kheun ibu keuchik, bée Satria Paleh tumboh keunoe rot Facebook. Meunyoe na péng seuhaiwa peurumoh, peuék honda Teungku. Ba keudeh u Geurugok bak Satria Paleh. Cukôp raya pahala. Peudong honda-honda inan kheun bak peurumoh. Peurumoh lôn teucinta. Nyang keuh nyoe hai rak Satria Paleh. Kana gohlom na péng kupeuleumah arak ilée. Teuma dari idéh keunoe keu jiôh kong minyeuk. Teukeudi na péng, teukeudi na péng, ho mi, teukeudi na péng. Neupeugah lé Nabi lam kitab Jawaqit, ureuëng agam meunyoe geupuwoe saboh bungkôh keu peurumoh, nyan santeut lagée geumeuseudeukah keu 70 droe ureuëng gasien. Na raya pahala mak? Kok raya pahala seudeukah keu peurumoh keu nyoe? Nyang keujeuet droe pakeuchik nyang puta nyang tinggai inan neubungkôh aju tu. Nyang puta nyang na aju. Puwoe aju nyang na laén. Nyang man. Saboh bungkôh tapuwoe keu peurumoh, lagée tameuseudeukah keu ureuëng 70 droe gasien. Nyang keuhinan Nabi keuneuk peugah, raya that ureuëng jeuet keu peurumoh. Pi meunyoe lakoe na peungeurtian, geukheun trok bak saté, geukheun lé peurumoh padub krek lôn pajoh, galak-galak gata aju. Le péng nibak nyoe. Na péng, péng pané, péng gampông. Pajoh beuleu-leu ju. I peurumoh geutakat saté 33 krek bak cit, lagée geupeuraté. Oh leubeh geupajoh nyan nyoe na paket live streaming lom. Na ié gampông tu. Oh nyang geukheun lé peurumoh, alhamdulillah ka troe lôn ka puah. Tanyoe lakoe sunat meunyoe na raseuki tanyong lom bak peurumoh, puta hawa tu. Geutanyong lé peurumoh, beutôi-beutôi bang na péng, beutôi kali nyoe meunyoe na raseuki. Nyoe gata peue-peue nyang hawa teulakée. Geuseuôt lé peurumoh ngon malée-malée geuh. Meuáh bang, beutôi jih kok treb ka hawa lôn. Puta hawa neupeuék odong-odong. Meunyoe bina ureuëng ék odong-odong. Hai jak lé ureuëng Medan keunoe. Peuteunang até peurumoh. Nyoe kon keumayang lôn peugah ilôn. Droeneuh ureuëng inong mak, adak lakoe neuh kureueng-kureueng péng, asai hana brok akai, ka nyoe seunang neuh ka nyoe. Seunang teuh. Lakoe beugöt-göt akai, lakoe teubeuna peungeurtian. Maka Nabi sabe-sabe geupeugah, lakoe wajéb bi makanan. Nyang teurakhir lakoe wajéb bi peurhatian. Neu mak meutuwah lôn ulang tugaih lakoe. Phon bunoe putra bi keudua bi paka, keulhèe bi maka, keubi rumoh, keulimong bi peurhatian. Ureuëng inong tamong syeuruga geupeugah Nabi, meunyoe na peuet boh. Ék neuingat mak meutuwah. Lheueh nyoe neuingat nyoe neupuwoe. Peuet boh nyoe meunyoe na bak droen mak meutuwah, nyan droen ka tamong syeuruga. Peurtama, ureuëng inong nyang peudong seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nabi na geuyue seumayang sunat tamong syeuruga droen? Hana ilée, Nabi geuyue seumayang wajéb ilée. Nyang keudua, soe ureuëng inong tamong syeuruga Nabi? Tanyong Ummu Salamah, peurumoh Nabi. Wa shamat syahraha, ureuëng inong nyang watée trok buleuen puasa, puasa. Hana Nabi geupeugah puasa sunat ilée. Nyang keulhèe, soe Nabi ureuëng inong tamong syeuruga? Wa hafizat farjaha, nyang jaga keumaluan, hana meuzina. Nabi nyang keupeuet, soe ureuëng inong tamong syeuruga? Wa ata'at zaujaha, ureuëng inong nyang patéh keupada lakoe, takdém keu lakoe. Hai mak meutuwah, mak nyang asoe syeuruga mantong teuduek bak dakwah. Sigoe tuwah jaroe lakoe neumiôh, nyoe neuwoe neupeubuet ateueh, santeut lagée neucom Hajarul Aswad. Hajarul Aswad nan teupat mak meutuwah? I Sigli. I ho muka, ék neujak. Ha, ék payah neupeubloe blang-blang dua ranté. Tapi sigoe tuwah jaroe lakoe ka meurumpok pahala lagée sigoe com Hajarul, aci neubayang mak meutuwah meunyoe lakoe neuh nan Hajar Aswad. Dua kali pahala. Pulam lakoe neuh warna saban lagée warna batée Hajarul Aswad. Meutindeh-tindeh pahala neuh. Malah geupeugah lam kitab sidroe ureuëng inong watée geumat jaroe lakoe, nyan ubena desya-desya ho nyan aneuk muda. Iteubiet rot lungkik-lungkik nyoe desya-desya buet. Na reuncana teh? Hah? Meunan teh ateueh. Lusa-lusa neuteh. Iteubiet desya buet lam lungkik-lungkik nyoe. Nyan dum rayeuk teungku pahala tanyoe mat-mat jaroe peurumoh. Nyang keujeuet jameun neu-eu mak meutuwah ban-ban neumeukawen. Na teuingat neuh, neugisa u likot sigoe-goe. Watée ban-ban kawen neupasoe bu, ié, pulan-pulen lam tabak ka nyoe. Ho neuba? Lam kama. Hideh lakoe geupajoh bu droeneuh eu teulakoe, ban béh geupajoh bu, na bu tinggai bak sagoe bibi, neucok tisu neulap. Uroe nyoe ban peurumoh neuh ka tuha, lakoe neuh ka tuha, aneuk ka nam boh, ban neu-eu bu bak bibi lakoe, duek-duek na umu lakoe pun neueu, "Hei, hai, bu, ya, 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 hai." Malée gob-gob. Pakon hana cok ija-ija sawak neulap? Nyoe meunan bukon? Meunan peugah-peugah hana. Nyoe bukon? Hanjeuet kon, ilong kutusoe-soe ureuëng nyan. Nyan eu dubna tanyoe teungku. Nabi kon meunan geujieb ié saboh glah ngon peurumoh. Nabi. Nabi geuwoe u rumoh Aisyah geumeusom likot pintoe, cukôp teuingat lé lôn. Ada lôn baca lam kitab. Neumeusom Aisyah likot pintoe, Nabi geutulak pintoe bacut-bacut nak bèk meucupet Aisyah. Aisyah geuteubiet geupeugrob Nabi, neupeukeujot Nabi. Nabi pura-pura peuteukeujot. Nabi cukôp göt akhlak Nabi ngon peurumoh. Cukôp leumbut bahasa Nabi ngon peurumoh. Nabi teungku gasien. Nabi gasien, tapi hantom pernah karu ngon peurumoh. Nabi leumbut, Nabi hana le péng, tapi Nabi teutap berakhlak baik. Maka lam Quran Allah neufeureuman lam surah Al-Qalam, ayat ke-4, Allah neufeureuman, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," dan bahwa sungguh engkau Muhammad berperilaku agung. Allah neupujoe Nabi, akhlak neugöt deungon kalimat agung. Hana salah teungku dua boh peurumoh. Hana salah teungku lhèe boh peuet boh peurumoh. Nyang salah teungku meunyoe saboh peurumoh deuk-deuk troe, neutamah saboh teuk deuk abéh, nyan salah. Dua boh peurumoh neuh, i Ulèe Glé saboh, i Pidie Jaya saboh. Neuwoe keunoe u Pidie, neubeuet sangè, ban eu aneuk miet yue sangè. Watèe tanyong bak jih pakon hana kamagun, kupike neuwoe Ulèe Glé. Geucok teuh Honda John brôk nyan geuwoe keudéh Ulèe Glé. Trok keudéh Ulèe Glé pih hana magun, geutanyong bak peurumoh pakon hana kamagun, kupike neuwoe keudéh gampông tuha. Dudoe lakoe geuteubiet geudong bak jalan bak teungoh sira geukheun nyang beutôi ho kuwoe ilèe kèe. Geudoe lé peurumoh u alam barzakh neuwoe. Karena akai teuh hana göt. Aci akai teuh göt lagèe Rasulullah. Hai mak meutuwah, memang carông hayu ureueng inong. Sidroe ureueng inong teungku ék geubi bu aneuk nam droe. Sidroe ureueng inong teungku ék geubi bu aneuk lapan droe. Na 10 droe aneuk, ban 10 droe ék geubi bu. Nyoe bukon. Ureueng agam kira-kira ék geubi? Ha ék teungku, ha ék. Ureueng inong ék geubi bu nam boh, tapi adak ureueng agam ha ék geubi bu aneuk geuh nam boh, tapi ureueng agam beuneuteupeu lé droe, ék geubi bu peurumoh peuet boh. Hai beuneukhém lé. Nyoe peugah lé. Nyan dum leubeh. Piréng mak, piréng aneuk, nyoe peugah. Aneuk geuh na dua boh, watèe geupajoh bu mak kai meusu ya ubit, "Mimi, Mimi, suapin adék dong." Ka jih. Geucok bu geupeu'at lam babah. Kai rudah, "Mimi, ilong ha ék lôn ba manok boh bawang." Hana mak teupeu neuk. Rudah, i rudah lam jaroe mak. Bak sagoe piréng mak geupeuduek, nyan dum akhlak mak. "Mimi, Mimi," kai meusu nyang nombor dua, "Peu'ap, Mimi, peu'ap," ka geupeu'ap. "Mimi, keupeue Mimi bi tulông-tulông?" Hana mak kalon, ka lheueh mak pulék bunoe hana tulông neuk, i rudah lom bak jaroe mak. Bak piréng mak geupeuduek. Ubena ata babah aneuk lam piréng mak. Aci teh tiga ata lam babah aneuk bak piréng yah. Meunyoe han beukah piréng bak ulèe aneuk. Hana teungku, ureueng inong cukôp saba teungku. Ureueng inong adak hana lakoe, kadang-kadang gobnyan jeuet keu lakoe, gobnyan jeuet keu ibu. Sidroe orang tua yang namanya istri, sidroe ureueng inong yang namanya ibu, ék geuuseuha aneuk jeuet sukses. Tapi gohlom teuntèe tanyoe ureueng agam. Nyoe keu jeuet mak meutuwah, oh, beuhati-hati. Rasulullah ka lheueh neupeugah jameun-jameun, tanyoe ureueng agam paleng le geupeuriksa ayah. Cuma ureueng agam-agam ayah-ayah lôn nyang teuduek malam nyoe, nyoe hi keu bukti tanda-tanda ureueng-ureueng agam nyang tamong syeuruga. Droen pih ureueng inong nyang ka teuduek, ka poh teungoh 12 malam lagèe nyoe. Nyoe peue keu tanda droen pih ureueng inong, insya Allah talakèe bak Allah ngon rahmat Tuhan, mandum teuh beutamong nyang duek-duek bak trah pih meunan ka meuhi pinsan-pinsan ipat. Tameulakèe bak Allah gobnyan pih beurijang geuwoe bak Tuhan. Nak rijang tamong syeuruga. Cara tamong sagai maséng-maséng jih. Mak ayah nyang lôn tuan peumulia, neupeugah lam kitab Nasaihul Ibad. Neudeungoe beugöt. Karangan Hatim Al-A'sam. Karangan Nawawi Al-Bantani, tapi neukukil lé Hatim Al-A'sam. Na peuet droe ureueng paleng meunyum teulah lam donya. Neudeungoe beugöt, peuet droe ureueng paleng meunyum teulah, Ibu. Neu-eu na roh droe lam kawan, peutama teulah that-that ureueng kaya geupeugah. Meunyum that teulah ureueng kaya. Pajan teulah ureueng kaya? Watèe gasien. Watèe kaya beurokon sombong, han tem seudeukah, infak, wakaf, malah ngon adoe geupake, ngon adoe geukarong, kaya, ngon gob kok gob ngon. Gara-gara ceue lampôh hampah teumpat geutunyok ata adoe, maté kèe bèk kajak, maté kah kujak. Itu lé adék tuleuek, soe keuneuk jak nyang bang mandua ka maté, ka im kah. Jih-jih keuneuk thot. Malah kamoe-kamoe lam glé jameun, adoe aduen lét-lét bui buet na lampôh idéh lauteun. Beurokon lét bui saboh geurombongan ngon adoe, sapat ngon aduen. Gara-gara karu meuthon-thon bicah kongsi, meuthon-thon bicah rombongan. Hana lé lét bui sapat rombongan. Bak saboh uroe meugeupeutrön teuk bui paleng raya lé Allah. Meuilét teuk ureueng nyan, biasa ureueng nyan lét bui. Meuiton teuk bui paleng raya meuilét ureuëng nyan, ie adoe bunoe bak plueng, leupah aduen rombongan laén bak plueng, meusipak teuk aneuëk batée, meuguduek rubah, isudok lé bui bunoe bak sagoe padub, bak sagoe pageue ipeuthao. Rupanya lé ureuëng laén geunonton, han geujeuet tulông, hukôm raya bui. Meunyoe lam uteuen igelar mukim bui nyan. Ka raya that. Rupanya trok keunan teungku watée sudok bak sagoe, hana soe keuneuk tulông. Adoe bunoe bak eu aduen ka icah-cah lé bui, awak laén han teujeuet tulông. Plueng adoe bunoe hana teuingat beungéh keu aduen. Hana teuingat gara-gara meuthon-thon karu ngon leumbeng nyang na bak jaroe. Icok bui raya, igisa keu bui, isudok adoe teuma. Aduen ka reubah, geu-eu adoe tudok. Ngon patah padé, beudoh adoe, aduen tulon adoe. Meutulông-tulông inan ngon idin Po Allahu Rabbi. Bui bunoe maté, adoe aduen meudarah-darah, meusapat ngon darah bui. Dudoe meu-uem dua geumeuklik-klik, geukheun alah nakah adoe. Eh, awak laén nonton mandum. Alah nakah, ilong meunan cabang alah nadron. Eh, keuchik tahe geu. Teungku imum tahe geu. Ubena ka lheueh geupeudamé lé keuchik han damé-damé. Geupeudamé lé teungku imum han damé-damé. Trok bak bui nyan peudamé ka damé. Nyang keujeuet pak keuchik meunyoe na rakyat droe nyang han damé-damé, neukirém u uteuen kadang meurumpok bui nyan. Eh, geutanyoe meunan asai kaya ka nyoe. Congkak tanyoe. Ai mak kaya nyan siat. Di gampông lôn na ureuëng kaya teungku. Keu keurupuk yo geuh. Nyoe pak keuchik. Cukôp kaya geuh. Atai geuh keurupuk muli meutot-tot geuh. Atai tulak geuh, geutunyok aki. Keupeue kaya, keurupuk muli yo, rematik. Asam urat cukôp teuga kah. Eh, geutanyoe ureuëng gasien hana meuta-eu, kra taramah keurupuk. Eh, gobnyan geu-eu keurupuk yo, keupeue kaya. Ureuëng cukôp tari, até tanyong lé gob pakon tari droen ibu pun neuboh ilée. Han geupeugah bak gob, bék tari gob. Pane na ilong asai ka poh 4 ka kubeudôh ku tahajud. Mungken nyoe i uduk tahajud. Han neupeugah tari, bék tari gob. Watée geuneuk cok pulang tari nyan lam siat lé Allah. Teungoh geucroh eungkot migrok muloh watée. Meutipék boh plang inong nak mubat bulan, nak mubat buleuen, abée péng-péng, han puléh tari nyan teungku. Meunyoe geucok lé Allah siat. Malém meunan cit, carông meunan cit, dumpeue nyan ata Allah. Maka jeuet teungoh kaya pak keuchik, teungoh kaya pak camat, droe-droe ureuëng gampông tuha teungoh kaya. Meunyoe teukeudi na neukalon aneuëk miet woe beuet, peu kheueh bak Abu Kuta, peu kheueh bak Ayah Caleue, peu kheueh ideh bak Abu Tumin Blang Bladeh, atawa bak Abu di Mudi Samalanga. Neu-eu kai wét-wét hana lé jak beuet, neuhôi, hai nyak meutuwah keuneuk tajak. Lôn kalon beurokon na keupiah lagoe bak ulée keuneuk. Nyoe lôn kalon ka lhée goe Jumat, peuet goe Jumat hana ka gisa-gisa lé u dayah. Pakon neuk meutuwah, neutanyong lé droe nyang kaya. Iseuôt lé jih meunoe, "Ayah eu, kon hana lôn woe. Yah lôn le aneuëk miet geuh, lôn le adék, hana péng yah lôn. Ilôn ka glah peuet lôn beuet, hana ngon bloe kitab I'anatut Talibin. Nyoe teungoh lak tupah, lak peuteungoh-teungoh bleuet lam blang. Kadang lôn peusapat péng sineuk dua neuk nyan ék lôn bloe kitab, barô lôn gisa u dayah." Meunyoe droen kaya, neumat bak jaroe, neupeutron keudeh u keudè, neucok kitab peuet boh jilid neuwakaf. Nyoe nyak meutuwah wakaf lôn, ka beuet beujeumah beumalém. Meunyoe trok buleuen hana péng beulanja, kajak bak lôn sigoe-goe. Lôn jok, nyang peunteng kah beumeutuwah. Aneuëk miet bunoe dibeuet, malém meutuka thon jeuet jibaca khutubah, jeuet ikheun kitab, iseumeubeuet na murit, droe nyang wakaf bunoe ka maté. Lam uruek neuéh nyan trok pahala wakaf bunoe leupie lagée keunong kipah angén merek Maspion. Ilôn biasa lôn ceuramah na kipah angén likot, malam nyoe hana. Di cara peugah, aku peugah lé droe ku. Peugah meunan cara jih. Ya, neu-eu tanyoe meunyoe teungoh kaya teungku. Oh, neumak meutuwah. Nyoe bèk nak puna cok kipah angén lé karena tateup nyoe. Sebab na keujadian pak keuchik tu, ka trok sibuk peudiam cok kipah angén karena tawoe nyoe. Nyan mak teungoh kaya, teulah ureuëng kaya watée ga. Nyan idroe neumi nyan eu nyang sagoe-sagoe jih. Nyang sagoe-sagoe blah nan lôn kalon keu raya-raya gleueng bak jaroe geuh. Nyan gleueng nyan, nyan meunyoe maté neuh, lôn tanyong bak droen ibu. Cincin, gleueng, phon maté droen. Lakoe droen geumeukoh laén peue han. Jeulamé pat teuh. Neukubah lom ju, kubah ju. Kubah ju. Nyan teupeu lagoe. Cit ulok-ulok droeneuh. Neucok nyan cincin nyan hai neusut neujak bak méuh. Cit ka kira padub manyam nyan. Khom ipeuduek keu péng. Jak seutôt dayah nyang teungoh wakaf tanoh. Gurée, nyoe lôn wakilah bak droen 10 mètè tanoh. Nyan neuéh leupie lam uruek. Neu-eu masjid teungoh geupasang granit. Neujak droen padub simètè nyan. Oh, seukian, ilôn nyoe 4 mètè. Lôn wakilah bak droe. Nyang keu nyan watée neuéh teungoh hai mak meutuwah. Hana ayah, oh, Pak Camat, Pak Keuchik. Itanyoe watée maté mandum icok gob. Pak Keuchik, ibu keuchik nyan gob. Pak Camat, ibu camat nyan gob. Ubena peurumoh-peurumoh tanyoe nyang duek-duek nyan gob mandum. Pakon neupeugah gob Teungku, meunyoe kon gob, hana jeuet tameukawen. Gara-gara gob, maka jeuet tameukawen. Nyan meunyoe maté tanyoe, imeukawen ngon gob, cit ka biet-biet gob. Itamong linto barô Pak Keuchik lam rumoh tanyoe peugöt. Iya éh bak bantai tanyoe éh, nyang bantai nyang jameun tarô-rô i babah tanyoe. Ija limbot tanyoe limbot ngon jih, ilimbot jih lagée malam nyoe Pak Keuchik, oh. Idroe sama masalah ngon Pak Keuchik sama ada. Anu, na boh pép lam kama teumpat lôh-lôh jumoh tanyoe awai, yak lôh jumoh linto barô. Piréng tanyoe ramah-ramah bu, yak ramah jih lam piréng nyan kan. Glah tanyoe jieb ie, yak jieb jih. Cirik nyang tanyoe eu-eu beurokon yak eu jih. Mak, bukan khem lé droeneuh. Apa nyang peugah keu nyan? Mandum teungku ata gob hana lé ata droe teuh teungku. Nyan sadar diri, sadar di. Nyang na tajok keu agama teungku nyan tinggai. Nyang na tajok keu agama, keu Allah nyan keuh nyan tabungan tanyoe. Nyang laén mandum ata gob. Neukalon ureuëng maté nyang kaya-kaya. Moto cukôp lagak geuék. Watée maté kon ngon moto nyan diintat ngon keureunda aluminium diseuôn. Nyang seuôn Bang Muli, nek lah, nek hak. Nyang beurokon kadang tajak lam gampông mata kacamata tutôp hantom peunah tabi saleuet. Tajieb ie keudeh kuta, ureuëng nyan hantom peunah tapeutaba ie. Watée maté teungku, ureuëng nyan phon keuhuru, ureuëng nyan peutrön keureundahan. Nyang ngon-ngon jieb ie deh teungku dudoe trok. Watée lheueh seumayang ka geuba keudeh keuneuk seuôn lam uruek barô trok. Trok keunoe idong-dong ieu uruek ipeugah bak ngon tanoh nyoe meunyoe tapeugah keu bata cukôp göt tham. Bisnis lam ulée jih. Ngon karab maté jih tanom. Jih bisnis lam ulée. Hana teungku. Nyan teulah ureuëng kaya, pajan teulah mak meutuwah? Watée gasien. Nyang keudua, soe teulah teungku aneuëk muda. Pajan teulah aneuëk muda? Meunyoe teulah watée tuha. Ilôn na meurumpok ureuëng tuha teungku. Geupeugah bak lôn, "Hai nyak meutuwah, cit beutôi ata gata peugah. Meunyoe jeuet kuputa watée nyoe kan, lôn neuk gita bak masa muda lom." Lôn tanyong bak ayah nyan, "Ayah nyang mulia, meunyoe teukeudi Allah Subhanahu wa Taala geubi umu puta bak muda lom, puta na reuncana droeneuh ayah?" Geusah bak punyueng lôn, "Meunyoe lôn muda lom hai nyak meutuwah, keuneuk tamah peurumoh saboh teuk." That ulok-ulok ureuëng tuha. Kupike keuneuk jak buet. Maka lam kitab Nahu neukalon bak Awami, bak nok keudua. Wan nau'us tsani hurufun tansibul isma wa tarfa'ul khabara wa hiya sittatu ahrufin inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Bak laita peunasab isim peurafa khabar. Bak laita geuboh contoh. Laita syababa ya'udu yauman. Mudah-mudahan muda itu kembali suatu saat nanti. Iwoe lom masa muda mak meutuwah. Hai woe lé, Profesor Doktor Aib Abdullah Al-Qarni lam buku Kunci-Kunci Sukses mengatakan, manakala engkau melihat orang tua hari ini gagal, itu bukti dan tanda ketika dulu dia pemuda adalah pemuda gagal. Rupanya syarat sukses watée tuha, beusukses watée muda. Syarat seunang watée tuha, beuseunang watée muda. Beurajin. Nyan teulah ureuëng muda, pajan teulah mak meutuwah watée tu. Nyang keulhée meunyoe that teulah ureuëng seuhat, pajan teulah ureuëng seuhat mi meutuwah watée sakét. Meu'ah ayah nyang duek-duek bak pos jaga nyoe, nyang tinggai-tinggai nyoe nyang seuhat-seuhat. Adapun nyang ka reubah jih nyang ka sakét-sakét. Nyan tanyoe nyoe watée keunong sakét teu ayah hana ceurita lé ka nyoe. Meu'ah, sakét nyan pasti. Kadang keunong stroke teuh, bibi ka irot jaroe kawée. Paleng-paleng ipeuék kursi roda lé peurumoh teucinta. Beungoh itulak u luwa jak adée. Seupôt jak kut. Lôn tanyong bak droen mak beujujur, meunyoe sulet bitak geulanteue neuh. Maksud teungoh na adée lakoe blah adée, blah nan na adée padé, krai teuh ujeuen, soe phon neukut. Ha, peurumoh droen bak cit. Padé phon neukut. Peurumoh lakoe meucrok-crok bulut. Aneuk watée tuha. Watée ka sakét, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée azan barô rhoi mata. Ateueh kursi roda, bibi ka irot. Geu-eu lé peurumoh pakon. Wah. Kita lé peurumoh putan peugah. Wah. Bang maksud jih, hana gét lé roh. Peurumoh pih ulo-ulo. Beurokon ho na teusehat. Watée ka singét babah ka bang. Dub na teulah keu teungku watée ka sakét. Nyang keujeuet mak meutuwah teungoh sehat beujeuet bak buet. Ayah teungoh sehat beujeuet bak taklim, beujeuet jamaah, beujeuet ibadat. Teulah neumboi peuet mak meutuwah ureuëng udeb. Pajan meunyoe teulah ureuëng udeb mi meutuwah? Watée maté. Watée trok lam uruek barô teulah. Watée trok lam uruek barô neukheun lagée neupeugah lé Allah lam Quran, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, bék ilée neupeumaté lôn, ya Allah, oh. Neupeutanggoh maté keu lôn siat, Tuhan, oh. Ureuëng maté geulakée. Geutanyong lé Allah pakon, "Fa asaddaqa wa akum minas salihin." Allah, meunyoe lôn neupeuudeb lom, Allah, oh, lôn meujanji bak Droen, ya Allah, lôn akan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang jeuet seudeukah. Dan lôn meujanji, ya Allah, Droen akan neukalon lôn jeuet keu ureuëng saleh, jeuet buet, jeuet seumayang, han brok akai, han iri dengki, hana beungéh-beungéh ngon jiran teutangga. Ureuëng maté hantom peureunah neupeuudeb. Lam ayat laén ureuëng maté neukheun ngon bahasa peunoh peunyesalan, "Irji'na, irji'na, Allah, neupeugisa lom lôn lam donya. Neupeugisa lom lôn lam donya, Allah, oh. Wa absarna, ka lôn kalon, ya Allah, kiban azab kubu. Wa sami'na, ka lôn deungoe, ya Allah, kiban ureuëng krik-krik lam uruek. Ya Allah, irji'na, irji'na." Geulakée gisa lom. Meunyoe that teulah teungku. Pakon yoh masa udeb hana lam ibadat. Yoh lam masa udeb hana peureunah bak buet. Yoh masa udeb hana peureunah berbuat kebaikan. Maka neupeugah lam kitab ureuëng-ureuëng watée maté teungku. Nyan neucok roh, neupeuôt, neupeurumpok ngon Tuhan, ngon Allah. Watée trok ngon Allah, Allah neukalon ngon seunyum. Neutanyong bak malaikat, "Soe roh nyoe malaikat cukôp tari, cukôp lagak, cukôp tampan?" Neuseuôt lé malaikat, "Nyoe roh makhluk Droen, Allah, hamba Droen. Gobnyan masa lam donya jeuet seumayang, jeuet ibadat, jeuet seudeukah, gét akai geuh." Neukheun lé Allah, "Biet kheueh tari, malaikat, bék ilée peutrön roh nyoe, peuék daftar nama jih ilée bak buku tamu-tamu syeuruga." Jipasoe nan bak buku jamé syeuruga. Óh lheueh geucok deuh geupasoe keudeh, barô geupeutrön lé malaikat geupasoe bak sot roh. Trok Mungkar wa Nangkir geutanyong ma rabbuka dan sebagainya. Mandum jeuet geuseuôt. Malaikat Mungkar wa Nangkir seunyum geukalon roh nyan. Sira neukheun bak malaikat nyan, "Ai, bak roh, éh laju boh, lagée éh peungantin. Éh laju boh, lagée éh linto barô." Óh lheueh nyan neupeugah lam kitab, geuhiah teukubu cukôp lagak. Óh nyan geubuka teuh pintoe teungoh, deuh geu-eu nikmat syeuruga teuh geubuka pintoe. Nyang keuh nyan doa Nabi, ibu. Doa Nabi, ayah, nyang neusabda lé Rasulullah, bahkan neukheun lé imum-imum bak seumayang jeunazah, bahkan neukheun lé imum-imum bak doa takziah, "Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan." Ya Allah, neupeugét kubu manyét nyan sibagoe taman daripada taman-taman syeuruga. Adapun namun seubaliknya, meunyoe makhluk Allah nyang brok masa lam donya, hana ibadat, brok akhlak, akai ngon jiran teutangga, galak musoh-musoh, nyan roh bunoe teugeupeuék meurumpok ngon Tuhan cukôp brok hi, cukôp reuloh wajah rupa. Allah neutanyong bak malaikat, "Nyan roh soe?" Geuseuôt lé malaikat, "Nyoe makhluk Droen, Allah. Namun masa lam donya jih brok akhlak, lam donya jih hana ibuet, lam donya jih beuoh seumayang. Allah, nyoe keuh nyoe makhluk nyoe." Neukheun lé Allah, "Malaikat, bék peutrön ilée, beuôt jih roh jih, tuléh nan bak buku tamu nuraka." Lheueh geupasoe nan keu daftar tamu nuraka, geupeutrön geuculok lam roh bak sot, trok malaikat neutanyong peurtanyaan demi seurangkaian peurtanyaan. Han jeuet neuseuôt maka neuazeueb, troh neuazeueb. Óh lheueh nyan neupeugét teukubu, neuhiah teukubu ngon seuram menyeramkan. Neubuka teuh pintoe teungoh kubu, deuh geu-eu apui nuraka meubuh-buh. Inan keuh doa Nabi, seulanjutan daripada doa bunoe, "Wala taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran." Bék neupeugét kubu jih Tuhan sibagoe lubang daripada lubang api neuraka. Nyang keujeuet mak meutuwah udeb lam donya beugét-gét akhlak. Bahasa beusopan-sopan, beusantun-santun, wajah beuruméh-ruméh, akhlak beugét ngon jiran teutangga, bék mubungéh-bungéh, bék musoh-musoh. Nabi sabe-sabe neupeugah bak Aisyah, "Aisyah, meunyoe tatagun kuah, tapeuleueh kuah, jangan meurubah rasa, Aisyah, ya." Neutanyong lé Rasulullah, lé Aisyah bak Rasul, "Ya Rasulullah, Keupeue le tatagun kuah? Droen ngon lôn cuma dua kita saja." Apa jawab Nabi? "Aisyah, le tatagun kuah. Pasoe lam cupé, jak seudeukah u sampéng rumoh." Nyan eu. Nyan akhlak Nabi. Nyang keujeuet droen ibu cukôp göt deungoe keunoe. Nyan deungoe ceuramah lôn peuneuk ulôn keunoe. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, mulai teungoh seudeukah kuah beuleu-leu, pasoe kuah lam cupé, jok keu ureuëng sampéng rumoh blah deh. Idroen ibu-ibu nyang geujok-jok cupé, cupé neupulang. Bék peunoh rak cupé droe gob bak rak droeneuh. Nyang keu meunan udeb lam donya simpel sagai Pak Geuchik. Bék meuganggu gob. Oh, kai kheun geutanyoe biasa-biasa. Sopan jak beuet watée malam droe-droe muda mita raseuki. Malam jak bak beuet nyang buet gob peubuet. Nyan meunan mantong. Umu hana tateu'oh. Bék sampoe tanyoe maté singoh teu. Asam kandis, asam geulugur. Ketika asam seriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Alah hai ujeuen bék katoh dilée, sibijéh padé gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bék maté dilée, seumbahyang limong gohlom lôn qadha. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté suwa, leubeh lom teumakot di dalam uruek, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangke, keumang padé óh watée seunja. Udeb lam donya bék meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Yoh göt paksa laboh pukat, tanda kilat eungkot maté. Yoh göt teuga tajak hareukat, taibadat yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bék sampoe mémoh óh akhé masa. Tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, menyesali buet nyang teulah lalu. Titah dan beujanji han meuriwang lé seulama umu. Kheun ngon lidah, até gundah dit kutika, suntok sabe taru ie mata. Peuna hak gob di ateueh gata pulang beusigra, meuáh talakée meunyoe han ék taboh hareuga. Paléh raja neuboh keurajeuen, paléh ureuëng diboh bansa, paléh utôh neuboh seunipat, paléh teungku neuboh kitab. Adat meukoh rubong, huköm meukoh purih, adat jeuet beurangkaho takong, huköm han jeuet beurangkaho takih. Seumoga kiranya mulod kali nyoe na lah peurubahan, na lah peukeumbanggan. Dari barokon tanyoe kadang kureueng göt akhlak, kali nyoe beuleubeh göt akhlak. Bahasa teubeusopan, bahasa teubeusantun. Watée tapeugah haba tanyoe galak gob, teuingat bak até, meukumat lam dada. Meunan kheueh umat Nabi Muhammad nyang geuyue lé Allah. Bék mulod sabe-sabe tapeugöt, sabe-sabe tapeulaku, tapi peukeumbanggan demi peukeumbanggan hana dilalui oleh umatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat laén, ya Allah, kamoe meulakée, meunyoe kon bak Droen, ya Allah, kamoe meugadée. Droeneuh Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Ya Allah, ya Rabbi, nyang Maha Peungaséh, Maha Peunyayang. Neusayang, ya Allah, di ateueh mak ngon ayah kamoe. Neupeumulia, ya Allah, mak kamoe, ayah kamoe, lagée keumuliaan nyang ka lheueh neubi keupada kamoe. Seukiranya kon kareuna ureuëng nyan, mungken seucara adat kamoe lagée nyoe rupa. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya mak kamoe. Neupeumeu'ah, ya Allah, ubena salah silap mak ayah kamoe. Hana pat laén, ya Allah, kamoe meugadée, meunyoe kon bak Droen, ya Allah, kamoe meulakée. Droeneuh Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya mak kamoe, ya Allah. Neubalah, ya Allah, jasa-jasa mak kamoe. Sikureueng buleuen lamanya kamoe neukandong, darah gapa gobnyan teubagoe makanan kamoe. Neubalah, ya Allah, jasa-jasa mak kamoe bak neubi susu keu kamoe seulama 2 thon. Hantom peureunah lé mak kamoe neulakée upah seureuta biaya hingga kamoe ka dewasa. Ya Allah Rabbi, neupeuamphon desya-desya mak kamoe. Hana pat laén, ya Allah, kamoe meugadée. Meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, kamoe meulakée. Droeneuh Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina di inong. Ya Allah, ya Rabbi, andai kata malam nyoe mak ngon ayah kamoe nyang ka hana lé teungoh neuazeueb, teungoh neusukrut, teungoh dikrok lé bumoe, neupeujareueng, ya Allah, di antara keudua lambung mereka. Nyan mak kamoe, nyan ayah kamoe, ya Allah, bék neuazeueb. Syeuruga Droeneuh cit ka lagak, syeuruga Droeneuh cit ka tari, ya Allah. Neupeutamah tari, neupeutamah lagak, ya Allah, neupeutamah mak ngon ayah kamoe. Hana pat laén kamoe meugadée, ya Allah. Hana pat laén kamoe meulakée, ya Tuhan. Meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyul ya Qayyum, Anta Rabbi, asma' du'ana. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya gurée-gurée kamoe nyang ka neupeurunoe alé dan ba neupeutat barée kitab. Sekiranya kalau bukan karena tempaan mereka, han mungken secara adat kamoe lagée nyoe rupa. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuluwah kubu keu gurée-gurée kamoe nyang ka hana lé. Neubri beuseuhat tuboh keu gurée kamoe nyang mantong na. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya kamoe nyang na nibak malam nyoe. Neutôb, ya Allah, aéb dan keukurangan kamoe. Beuneutông, ya Allah, amal ibadat kamoe. Neubeurkahi iéleumé kamoe, ya Allah. Neubeurkahi rezeki kamoe, ya Allah. Neubeurkahi keuseuhatan tuboh keupada kamoe, keuluwarga kamoe, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Neubri, ya Allah, keuturonan-keuturonan kamoe beujeuet keu ureuëng peudong seumbahyang nyang tem beuet. Neubri, ya Allah, keuturonan kamoe beusaleh-salehah, beualém-além, beuleubeh daripada kamoe, ya Allah. Sehingga aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah, jeuet keu jariah kamoe, óh singoh kamoe ka hana lé. Hana pat laén, ya Allah, lôn meugadée, meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, lôn meulakée. Droeneuh, ya Allah, Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Neusayang kamoe, ya Allah, neusayang kamoe, ya Rabbi. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i waz salji wal barad wa naqqihim minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas wa abdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa zawjan khairan min zawjihim wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al taubatana, ya Allah, taubatan maqbulah wa la taj'al taubatana, ya Allah, taubatan mardudah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Lôn tuan lakée meu'ah mak, meunyoe basa teupeh até droeneuh, amphon lôn lakée bak Allah, meu'ah bak droeneuh. Semoga kiranya na manfaat, na faedah. Usikum binafsi bitaqwallah fi sabilil haq. Wallahu ma'akum aina ma kuntum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.